I rozpoczęliśmy kolejne spotkanie Jakuba Gdański, Janka Ustka, do kolejnego spotkania przygotowuje się Piki Gdański, Łukasz, Enka, Lena.
Chłopaki rozgrzewają się bez piłek, tak? To będzie piłkę, które zabieramy już jednego. Widzicie, to się robić do rękojeści. Idziemy do Czagura Gdańsk z dyżurem Paris, lekarze Zerwin, wybranego meczu przygotowują się Piki Gdańsk, Łukasz, Jedynka. Minuta 20 zakończenia spotkania, Jakuba Gdańsk przegrywa z Watarem Szkaserem. Chłopaki, wychodzimy za trybun i nie skaczemy na tę materację, bo nikt nie wychylę, proszę was proszę. Chłopaki, wychodzimy za trybun, nie skaczemy na materację. Daniel Szybsza piła! Kurde no! Zaspali, to jest a teraz nie wiedzą jak grać. Czasu nie ma! Wiktor do przodu mocno! Daj do przodu! A więc zapraszam Łukasz z